Potu raja han le pike Netu biat le ublang raya Setat rakyat sari-sari Yang timati sajan raja Bansari truh raja ublang Dari alam-alamat raja Raja yupeh ngan gendrang perang Alamatnya antubian raja Rakyat yang peluang masa buno Ban sinaro kamegisa Hingga temah bayang to Radih radno ge lanja Surak dumpe ge sare Sang-sang rele blang malaka Bansari rap hana pike Mesu bedengan metaga Yuh nyan ke perang yang tak gunjak Rasa mehaya anang raya Sino dumpe sidih surah Jimelika dalam tantra Sare menghadap dua pihak Yuh nyanji metahan kira Dumpah lawan ugoh-ugoh Jime poh-pohan ban publa Jime pluang-pluang hanta te'ah Lekang tanah melea-lea Urang nanggro piji karat Ji legat melumba-lumba Raja Syarih pi bengeh tat Perang nekarat nepit mata Yang nabacut rakyat kurang Letat urang musuh teka Raja Lizam hana puakun Uyangan unen pedang jiba Letat mate jicang urang Mekebeng darah keluar Kedih kena lepang lepeng Han janjikan Allah hai ma Urang nanggro letat mati Tetiak bangke dume keba Bit pidum nan hana singke Jime mate sajan raja Jimeng surut malesipu Sabab tuanku pandang mata Ji pesada ji batunu Ji maju tengah tantra Yang mate di sinan tetap Yang nahayat meperang lanja Radih radno perang jikarat Ji pedap-dap melelumba Sikan uro metunang perang Manteng timang sabi padra Bak masanya Raja Lizam Metunangan Raja Raya Ban metemeng Raja Syarih Tutup pedih jika luar Walam haba Raja Syarih Nafsu habis atau wahana Menyenapsu keselamat Sempong legan kula kama Raja Syarih seot legan Pakan jengkat tuto gata Tamu tuto yang han patut Sangat karut tamu haba Yang gan riwang jaka surut Yuh goh luput nyawang fana Yuh goh mati nyawang luput
yang god surut bele haba lizam ji khun han ku takut bek pekejut lun legata raja syarih nebet pedeng ne tak meheng metaga lizam kilah lepah pedeng siraji khun puari gata golong utuh bata mecang gata tuan goh biasa nyota rasa pedeng lizam Ten ku pulang atia gata raja lizam jita rancung jika pong ba ule raja pedeng cikok laju meglung hanle untung ba jikira jitia pedeng pruh jitegom jime sumpom nganji puta han jibet lebih tat keng raja tedang sangge pula yuh masanyan bandua dro kedeh kena kemeng puta mecron kedeh mecron kena lenga buma misia gempa sabe raja gemerepah sabe megah timang padra kedeh kena hana tiwa atiang patah sensi depa raja lila troji bantu jidrop mepru kaji puta hingga rebah raja laju kaji empu dengan cok dua lesen jibuh tungkat gada kuan pote raja han ke ele negeriwan jipolegan baba jungka lem jita mah cubung bude raja mate hilang nyawa dumna musuh galak hati jihoi sare tan metaga surak dumpe hana teduh sang-sang runtuh karam dunia bak masanyan urang jio kakenan troh bantu raja raja mati bantu pitruh Allah hai berkurang guna katruh rakyat Yerusalem ngan angkatan pusung rawa bangsa retro mentro adan kasengap perang sian reda urang musuh piji surut uli kedba tempat yang ka hingga uro pika seput hanle kalut safan safa mayan raja cok gepuwa umeliga peelanja abe karu di meliga denda yang moja mengruga Jud safiyah jimo bae sinan jifo kemang mata hanalun kun buat mebae han ato panyang haba mentro adan sajan rakyat tamang lega dalam kuta Roh dalam geberi tempat ban yang adat masing jembah gebringan bu gepejameh ban patut meh adat raja malam pika julawate
Dumna jamea ihlam kuta, buat yang lain tan lun pegah. Panjang kisahan Erika, jula malam poh 12. Dumna syekah dengan Indra, singa bunga hari siang. Mentro adan nemu sabda, yang kamate yubuh gafan. Tanom rijang pote raja, yang udip lain tapi ke pekemah le bala tantra bedah Bandung beta dua le pasa bede sigra hingga temah bayang ram. Beda rakyat ikat ija, dumna bede pasa ubat. Tebiat legan ublang raya, sirageja memperhasan. Alaman perang tuntut bila, yuk serumpen pengan gendrang. Dumbunyian mesuara, dum perhasan letat macam hanjen tuan len calitra. Yuh masanya Raja Lizam, sirtangan Raja Lila. Manteng jidu saja nerakan, lambantayan kutamara. Lizam dengar musuh tambuh, hairakan ejak penyata.